Jotono no lam sogo ani channel lo gai tamung no norok ani channel no subscribe khalai ya ko ka subscribe khalai ready ang ketal job advertisement ta online information related video sanam nga phaide tini kaisa ketal notification ai nai o notification de jaka SOFED ni bkhaktei nga phaide official notification ai lai na o official notification no tamori jaka o notification de jaka aboto Society for Entrepreneurship Development SOFED ni bkakte o notification rijaka gangka o notification rijakmani aboto 21 tarik December 2023 o rijago o jaga o rijak tongo recruitment notification number rijak tongo tai norok o jaga o online apply ma khlainai official website o thangai ang description o rirwan official website no tai oro je eligible ngi tongnai candidate rok norok online apply ma khlainai abo kwbangma government department tai PSU tai project omo hairogo Tripura o kwbangma jaga no tlanjaknai o je requirement abo tongo naidi kaisa post tongo abo 4 number serial number 4 ro tongo abo angkai office assistant nei ajaga o total post to 6ta tongo ST rok ni bage kaini post ga jaga o qualification kai to minimum kai class 12 pass tai knowledge tongna nangnai computer ni 1 year ni course tongna nangnai saka tai o jaga o norok permanent je Tripura o tongna candidate por apply khlai manai per month to rejaknai 9500 khlaioi age limit tongnai 40 years rejaka abo angkai Tripura Employees State Insurance Society o tlangjaknai oro rejak tongo Agartala Bisramganj Udaipur Ambassa tai Dharmanagor haikano takisa post tongo abo khai pion oro bo 6ta post ST rok bagi kainai oro sini ST rok class 8 pass tongka kai norok apply khlai manai 7000 rejaknai age limit of 40 years rejakha abo Tripura Employees State Insurance Society o tlangjaknai abo norok nai di bojago post tongo jaga post mention khlaijak koita post tongo jaga haike tongo takisa computer operator oro ST rok ni bagi kaisa post tongo abo angka norok class 12 paye norok 1 year ni diploma computer application khlaijak tongka apply khlai manai rejaknai oro 13000 khlaioi age limit of 40 years abo angka posting khlainai College of Veterinary Science and Animal Husbandry o posting khlainai norok haike takisa tongo naidi number 7 o computer programmer nei oro ST kaisa post tongo oro angka norok information technology haike electronics o norok degree khlaijak tongna nangnai teo jaga o rejaknai 14,800 rupees age limit of 40 years tai relaxation tongo sini ST rok ni bagai obo College of Veterinary Science and Animal Husbandry o tlangjaknai takisa tongo cook cum attendant henai abo angkai total 8ta post ni bisingo sini ST rok ni 3ta post tongo abo sini ST rok angkai class 5 pass angkai norok apply khlai manai haipano norok ni 1 year ni experience tongna nangnai cooking rogo omo rejaknai 10000 tai oro age limit jaka 40 years tai abo College of Veterinary Science and Animal Husbandry o tlangjaknai o je post tongbai mani teo jaga o kwbangma post tongo abo khai undeserved post rok mang haike takisa post tong naidi 15 number tongo 15 number o multitasking staff group di o jaga o angkai ST Khoroktam 3ta post tongo obo sini ST rok class 5 angkai apply khlai manai 12000 rejaknai abo per month oro age limit angkai 40 years rejaka relaxation tong sini ST rok ni bagai 5 years abo angkai GA Printing and Stationery Department o tlangjaknai o je multitasking staff group di haike takisa tongo post 16 number o abo angkai technical officer electrical grade A oro 19ta post tongo ST rok ni bagai 6ta post oro angkai je degree khlaijak tongnai electrical engineering o borok apply khlai manai salary rejaknai 45334 rupees age limit tongo 40 years tai relaxation to sini ST rok ni bagai tongo abo tlangjaknai Tripura State Electricity Corporation Limited o tlangjaknai oro ST rok ni bagai 6ta post tongo haike takisa tongo naidi technical officer mechanical o angkai kaini post ST rok ni bagai kaisa post tongo obo khai je degree khlaijak tongnai in mechanical engineering o borok apply khlai manai salary rejaknai 45334 rupees age limit 40 years tai abo tlangjaknai Tripura State Electricity Corporation Limited o
haike takisa tongnai di technical officer electrical grade B hinui abo angkai total post 19 ta ni bisingo senior ST rok 6 ta tongo abo diploma khlaijak tongna nangnai norok electrical engineering go rejaknai 33,893 rupees teoro age limit 40 years rejakha abo Tripura State Electricity Corporation Limited no tlangjaknai 90 number ro tongo abo angkai technical officer mechanical grade B ro ST khorokja tongo abo angkai diploma khlaijak tongnai mechanical engineering go teo jagao rejaknai abo 33,893 rupees khlaiye tei 40 years rejakha relaxation abo tlangjaknai Tripura State Electricity Corporation Limited no haike takisa post tongo technical assistant abo ST rok ni bagai kaisa post tongo abo kai electrical norok khlaijak tongkhangkai degree 1 year ni experience tongna nangnai tei diploma khlaijak tongkhangkai 2 year ni experience tongna nangnai salary mention khlaijak tai abo tlangjaknai Department of Agriculture and Farmers Welfare ro tlangjaknai engkai abo norok nainai di norok bo post apply khlaiman o jagao terms and condition rijak tongo abo angkai o je post tongbai mani abo purely contract basic jengnai 11 month ni bagai angkai oro je post tongbai mani abo jotono contractual basic nai ulo performance kaham angkai extend fan khlaiman ni oro rijak tongo tei o je post abo angkai tlangjaknai written exam haike interview by tlangjaknai purely merit basic sanamui no tlangjaknai norok ni date of interview rok abo ulo sajaknai website o norok je post apply khlainai abo ni application processing fee ingkai 236 rupees tongo abo norok EPI phano khlaima no haike oro bank account rujak tongo bank ni bumung account number rujak tongo o jaga norok 236 rupees norok payment khlai norok online apply ma khlainai online apply khlainai ni ingkai oro 31st December last day rijakha 5:30 PM aboni sai sekang norok apply ma khlainai tomong no norok apply khlaina musungkai bo norok aniyang tiba apply khlaima no tei ang official link bo rirnai norok thangai visit khlainai di official link no engka ang PDF no bo rirwan tei apply link bo rirnai norok thangai download khlainai di norok bo post no apply khlaiman bo post no norok apply khlainai engka norok apply khlaina ka sahor di ang PDF rirnai description no engka angkai tini bagai amsonong sitong jotono no hambai